Karbi Anglong pen angtan kachongdat dam ningkan phli anta hem chevangvedet. Tarapung atovar along kulat kachobi atum waiting shed aphan kachiningri. Rasinja aklam along Rasingna Sarpo amandu lapen Sambaroi amaro kangpupon. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir iklo, kardom. Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi, non birta angton pen arjupon ik sinang. Sarthe Rongphar arong amek Arsing Teron asopo, Jirsong Teron arta ningkan 16 kedamtang 2018 aningkan Karbi Anglong pen angtan kachongdat damjui pen pini arni anta hem chevangvedet. Lapen pini arni an athang abirta kavedet ajok api apo atum kachingtung lapen kamatha kesunglo. Lasi laso abirta chetheklong pen hem chevangpo pusi ning chepathelo. Lapen Jirsong Teron aphan theklong abang aning ta 9401208291 along kabirtaji aphansi Jirsong Teron api apo atum pen chiningripon. Dolamara pen Semsing Engleng. Neli men ke Sing Teron pu henlo. Oh, to. Neli somar banghini do. Banghini pen angbong ta inut homoi si thidun lotlo. Longri kija pu, longri apharman pu thidun lotlo. Lapen non akibi inut dolang, labang ke neli non pura chethek ik longledetlo. Lasi nanglitum mane theklong abang do pulote nanglitum niri pitha, tangko hapu alom nane theklong abang pute nelitum aphan neli thantha pusi chiningrilo. Te asa la ningkan ko-an lo te la nangli sopo hem pen kedam ke? Penang pen ke ningkan phli anlo. Oh. Lasi mane nelitum abang ke puta vangji puta chinine, vangve puta chinine, amatsi thang abirta chelongle non ke keso pen ajat pen amat chiridun ta thekthe, thang ta thekthe, kedo kedam konat lone lasi nelitum mane nanglitum ahin aphan nangchiningridunlo. Acha, ante lason athak non nelitum kevang nangkehumri son athak anut kaprek atum ta nangli along laso alam aphuthak vanglo ma? Vangvelang. Aphrang vanglo. Ta hala inut abang ke vanglo ta hala tovar alom nang mane nesi nelo. Ta la-an apor alam abang ke mane chingki long-u-edetlo nelitum. Ato ante non abang ke nangli nangchethan lo lasi non laso so kavedet aphuthak lasi kadokave la Karbi Longri a-channel kelang atum lapen apar tame, kethe keding, kene council keja atum, CEM, EM lapen MLA atum aphan kadokave kethe keding aphan nangli kopilo chiningriji? Neli chiningri ke pu henlo, neli so mane le neli rap tha pu ajatlo, neli so aphan nangri pitha pu ajatlo neli chiningri ke. La-ansi neli ke, neli lamthe ingtonlo, lapu netum asar lo jo. Ante, laso rong lo. Ante lapu abang ke la nangli hem asor lo ma? Kalang lo. Kalang lo, neli ke chiningridunji ke lahenlo, laso so kam chongdatdunji pu bar plot nangputa vang, ningkan phli lo ho, lasi nelitum ke kachingtung kachar-ilo, kaita neli mekri meklang pensi neli kaita andai chobomlo. Oh, to, chom. Ante non? La non jitu Sing Teron kachethan alam abang ke, athema dak nelitum ke inglong atok, ano inglong habit haron atum angbong si kedo pusi lahin lahin birta hi hi pen si abi aphan tame kasiksak chetan. Athema tovar kave pen chinglok nelitum ke. Nilip kaparlo kapaphinei Tarapung ahavar arat atum Ingti Menthu kachonam damji aphan kilometer 50 anbak akeng pen dam nangji. Laso kedam kevang kangchir kelang-et atum aphan matha ponsi Bonghom Tokbi lapen achor kave Taropi atum Tarapung kedam kevang atovar kiling chungkret along kulat chobi ponlo. Tarapung arat atum hormu hortar kachonamdun pen hem an kachopale un-e atum dak kepasangji aphan isi kesung dokoklo. Lasi CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey atum laso kulat along isi waiting shed kaselam piji aphan choningri. Lapen kulat ahem aphan ting nangrap tha puta alanglitum kachoningri ponthu. Tarapung pen Karbi Longri Birta, Dorsing Tokbi. Vang, labangso akesung atum, sabo nangli nangthan thekji ma? Neli men ke Dilip Killing, neli dak Killing Chongkret alongri, Nelitum kiling chongkre pusi kiling chongkre alongri pusi neli kedo adim chi-irlo. Non ladak non amat kedo bom nelitum don pho don throk bak dolo. Tarapung pen Dolamara dak. Tarapung lapen Dolamara dak kedam kekomnei pusitame, kejumnei pusitame kilometer 30 bak doji labangso dak Dolamara pen Tarapung dak kachehelat kedam kevang atum kasiksak do. Lasi labangso kasiksak kedo pen non kepasang adim nelitum akorte Tokbi asangho alangli dukan bilo, nangtum theklonglo tahai lo. Lasi alangli dimsi Tarapung pen kedam kevang atum kelak keleng ahut lang ejoi kejunji aphan aboha alangli chepasungsi alangli dukan bi-iklo. Lapen anparta me nelitum labangso adim momo aphan sitame Tarapung pen Dolamara dak adak kechedam kechevang ahut kele un-e ahut ba kelak keleng ahut kesang adim kenangsot pusi neli ahin pen sitame choningrilo. Isi waiting shed ba matangte kesang adim ahem sorkar pen matangte council pen nangkimpi asonte pusi neli ahin pen nanglitum aphan choningrilo. Kardom. Aphrang pen ta waiting shed pine avelang di? Ladak avelang, nelitum kedo tame ningkan pho bak si dolang. To. Choro lo, nangli nangthan non apot. Phre niphai 13 adap porphai 8 Rasinja Aklam arong Thong Nokbe College Vice Principal Babu Teron lapen Holy Infant Higher Secondary School Robert Tokbi atum arideng pen Rasingna Sarpo amandu lapen Samaroi Amaro kangpupon. Laso kangpupon ahut tekelangjun KCS amaiphu Biren Singh Teron lapen kaprek kaprek man pen kedo atum chetongdun. Tokboka pen Karbi Longri Birta Waisong Terang. Pini birta pu-an si kangton iklo, dome thakme, kardom.